esa es la leña que vamos a probar el día de hoy. Así la vendemos. Tiene más o menos 13 kilos. Es prácticamente de cedro blanco, esa madera. Rollo siempre viene de ese grosor. Y la única cosa que cambia es que la madera, esa es la 3, la 2 es 5 centímetros menos y la 1 es 10 centímetros menos que esa. Entonces es lo único que cambia. Tenemos la 4, la 5 y la 6, que viene siendo 4, 5 y un poquito más la 6. Esos son los tamaños que manejamos normalmente. Bueno, vamos a empezar.